Zamki, rycerze, królewny, skarby i czary. To wszystko znaleźć można w opowieściach o Kartuzach, które 100 lat temu napisała Teodora Kropidłowska. Teodora Kropidłowska była działaczką społeczną, pisarką, poetką, dziennikarką, która pisała do Gazety Kartuskiej i Wierusa Kaszubskiego. Od 1920 roku była związana z Kartuzami i bardzo dużo w swojej twórczości poświęcała patriotyzmowi i rzeczywiście między innymi napisała wiersz na cześć powitania generała Hallera w Kartuzach. W bajkach Teodory Kropidłowskiej wyłaniają się Kartuzy magiczne, trochę mroczne, ale też wątki historyczne, które przeplatane są z wątkami baśniowymi, zmyślonymi oczywiście. Klucz doboru bajek związany był szczególnie z samym miastem Kartuzy. Chcieliśmy, żeby po prostu były to miejsca mało znane, na nowo odkrywane, na nowo poznawane, jakby Góra Zamkowa, nieco zapomniana dzisiaj, a przecież miejsce archeologiczne, miejsce bardzo ciekawe, interesujące, gdzie chcielibyśmy zachęcić do tego, żeby na nowo Kartuzjanie pochodzili i odwiedzali to miejsce, bo bardzo jest piękne, ale z ciekawą bardzo historią. No i tutaj Teodora Kropidłowska opisuje tą Górę Zamkową i jest to bajka, trochę nawet mroczna powiedziałabym, natomiast przede wszystkim właśnie związane z Kartuzami, z jeziorami, z Kartuzami, z genezą powstania tego miasta, ale też okolicznych miejscowości, więc klucz był taki, ażeby były to bajki szczególnie związane z powiatem kartuskim, dlatego że Teodora Kropidłowska, ona również pisała o miejscowościach jej bliskich, tam gdzie się urodziła, a więc o Łągu, o Chojnicach, o Parchowie, które w okresie międzywojennym należało do powiatu kartuskiego, więc tych bajek było więcej. W tym projekcie są wybrane tylko te dotyczące tutaj powiatu kartuskiego. Lektorki czytają bajki w 2 językach, po polsku i kaszubsku. Kartuskie bajki to element szerszego, nieoficjalnego projektu. Wiem, że kochaliście mnie obaj szczerą miłością, lecz i ja nie mniej was kochałam. Nagrywanie bajek kartuskich sprawiło mi ogromną frajdę. Bardzo przyjemnie jest się wcielać w kolejne postaci. Bardzo przyjemnie jest poznawać te historie, bo dla mnie też są zupełnie nowe. Te historie w nowym świetle pokazały mi Kartuzy. Ja oczywiście znam tę historię Kartuz związaną z klasztorem, natomiast miło jest sobie wyobrażać, że gdzieś tam kiedyś był jakiś zamek. Jako mama na pewno będę opowiadać te historie swoim dzieciom. Myślę, że jak najbardziej te bajki mogą zachęcić do przybycia do Kartuz. Ja sama jestem emocjonalnie związana z Kartuzami. W Kartuzach chodziłam do liceum. To jest czas mojej młodości, najlepsze lata życia. I czytając te bajki zastanawiam się, gdzie dzieje się akcja tych historii. Czy być może ja chodziłam tymi ścieżkami? A gdzie jest ta góra? A może kiedyś ją zobaczę? Ten zapadły zamek, jak jest w historii opisany, że widać, gdzieś tam się wyłania na tej górze. Muszę to sprawdzić, muszę się dokładnie przyjrzeć. Takie mam myśli. Jeśli chodzi o miejsca magiczne w samych Kartuzach, na pewno są to okolice Góry Spiczastej. Bardzo ciekawa też historia tego miejsca. No i pięknie położone, bo widać rzeczywiście panoramę Kartuz, a też piękne jeziora, bo też trzeba podkreślić, że tych jezior jest aż 5 w Kartuzach. Tak, wiele bajek związanych jest tutaj z samym miastem Kartuzy. No i jedna z legend głosi między innymi, że w jeziorach znajdują się olbrzymie skarby. Kto wie, być może te skarby będziemy oczekiwali, że udadzą się wydobyć, kiedy są teraz oczyszczane jeziora kartuskie. Teraz dzięki Muzeum Kaszubskiemu i Towarzystwu Przyjaciół Muzeum Kaszubskiego imienia Franciszka Brzezińskiego w Kartuzach ponownie dotrą do słuchaczy, tym razem w formie audiobooka. Pomysł zrodził się, ażeby nagrać audiobooka Bajki Kartuzki na podstawie bajek gdyńskich, dlatego że ja otrzymałam je w prezencie od prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddziału Gdyńskiego. No i rzeczywiście wpadliśmy na pomysł, że warto zrobić taki projekt związany z Kartuzami. Stąd Bajki Kartuskie, Karteście Bojci. Są to bajki wydane w języku kaszubskim i w języku polskim. To ma na celu oczywiście popularyzację nie tylko historii kaszubskiej, ale popularyzację też języka kaszubskiego, bo jest to projekt, który będzie można odsłuchać i po polsku, i po kaszubsku. Natomiast myślę, że to też jest ciekawy projekt dla osób niedowidzących czy niewidzących, bo to też piękna rzecz, że będzie można w tej młewie tutaj Starków słuchać. Projekt został zrealizowany dzięki dofinansowaniu Starostwa Powiatu Kartuskiego.